Azul fell-awen. Ad xedmeɣ akka ad tecɛel tafat normalement. Ulac. Ulac tecɛel. Ulac. Maɛlic. Ad nqeṣṣer akkagi. Azul d aḥmayan, azul akk i wigad i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul i wigad i ɣ-d-isellen. Dagi ad nsew latay, latay kan ad nsew. Nsew cṭaḥ latay. Bac akken ad nreqqeɛ cwiya iman-nneɣ, neɣ ad nḥareb ɣef yiman-nneɣ, xaṭer d asemmiḍ ass-agi. Aql-aɣ di Fransa, mais semmeḍ lḥal quand même. Yekkat usemmiḍ, aql-aɣ ad twalim. Ẓriɣ kunwi terɣam dinna. Tabaɛem aɛraben, tabaɛem aɛerbuben, ad terwum ǧahennama. Ad terwum ǧahennama, ad terwum times. Ẓriɣ ur tetteddrem di, wellah, ad wen-d-iniɣ, ar jamais cfiɣ di ddunit-iw i d-sɛeddaɣ. Asmi ulac inselmen, ar jamais cfiɣ, ay atmaten, tamurt-iw terɣa, c'est-à-dire lḥamu, tettali ar 40 degrés mois de mai, mois de juin. Armi d asmi d-kecmen yinselmen-agi. Ay, qil a Rebbi. Ibeɛɛed Rebbi fell-asen. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ha ceɛlent tura kemmini. Wwint ad tceɛlem tafat-agi. Wala tafat tugi-yaɣ. Donc, azul d aḥmayan. Tamezwarut, ad sen-d-iniɣ i les Libyens, tanemmirt tameqqraḥant pour le soutien-nwen. Ad sen-d-iniɣ i Imeṛṛukiyen, tanemmirt tameqqraḥant i soutien-nwen. Ad sen-d-iniɣ, c'est-à-dire vous nous avez soutenus, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa à les Marocains, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa à les Libyens, ad sen-d-iniɣ i l'Arabie Saoudite, barakallahu fikum, Lkuwayt, Lɛuman, barakallahu fikum, ki tsandu, ki qqaren, ẓer, nekkini, s taɛrabt-agi, ma nekk mačči d aɛrab, donc, أنا مانيش عربي، donc ما نعرفش العربية. كيفاش ديرني عربي، أنا مانيش عربي. نقول، نهضر بالعربية، أسيدي. يا سيدي، نهضر بالعربية. أنا قبايلي، إفريقيا الشمالية. نهضر بالعربية. العربية يعني، فرسي، بالدرع. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبارك الله، بارك الله. مسكين تورا. بارك الله فيكم. هانو في عصيد، معليش. إذن، أيها المسلمين العرب، أنا قبايلي. مانيش عربي. كاين مسلمين قبايل بالدراع. ما راهمش مسلمين حقيقيين. بالدراع، بالدراع راهم مسلمين. أنا نقول l'Arabie Saoudite، اسمه l'Arabie Saoudite تعرف؟ السعوديين. مرحبا بكم البلاد قبايل. باش تعرفوا الأمازيغية. دبي، ديال تاكيت، ديال تاكيت، عييغ، tu vois. هذه ماشي لغتي، donc ما نقدرش نكلمها، خاطر ماشي لغتي. ماشي لغتي أنايا، اللغة تاعكم. بصح هما بغاو يذبحوا فينا، يديرونا في الحبس باش نهضروا اللغة العربية. حنا اللغة العربية هذا تعلمناها ب la force، يعني ب la force، بالدراع. وحنا قبايل، ما عندناش السلاح باش نكافحوهم. Donc, moi, je demande à l'Arabie Saoudite باش يعاونونا. Je demande الكويت يعاونونا بالسلاح ولا ما نعرف واش، باش هذا الدولة هذه تخلينا tranquille. الجزائر ما راهيش عربية، جزائر إفريقيا، على بالكم كاع يا l'Arabie Saoudite. بصح فرنسا عندها فايدة، هذه، على هذه ما بغاتش تعاون فينا. Ssawḍeɣ lmisaj neɣ ala? Ssneɣ taɛrabt. Bla Rebbi ma ẓriɣ, yeɛni ما نعرفش نهضر العربية، ما أنا أمي، أبي ولدوني بالقبايلية، بالأمازيغية. ما نعرفش، بعد كي ندخل للمدرسة يقول لي اجلس، يقول لي اذهب، يقول لي ماذا هذا؟ أنا ما نعرفش. أنا قبايلي، ما نعرفش العربية. بالعصا باش عرفت شوية الكلام بالعربية. والعربية هذه نقول لك صح، أنا ما، يعني ما عندهاش فايدة. انتم كاع يا العرب تاع l'Arabie Saoudite، الكويت، tout ça، راكم تهضروا بالإنجليزية. Vous parlez anglais. Oui, Farid. Allô? Aql-i en live deg winat, YouTube. Ah oui, d'accord. Après, Daoud. Allez. D'accord, ok. Ah, ok, allez, bye bye. Donc, yeɣli ubernus. Mi ddiɣ d aqlaqal. Aṭas ur ẓriɣ acu d aqlaqal. Anwa i ileḥḥun s uqlaqal? Ḥaca aɣyul. Tiẓa tikli-nni n weɣyul, aqlaqal i s-neqqar nekkni. Aɣyul ma ileḥḥu s uqlaqal. Newweḍ armi nleḥḥu s uqlaqal. Yeɣli-yaɣ ubernus. Ṣafi nuɣal d iɣyal, nleḥḥu s uqlaqal, nteddu s uqlaqal, nettazzal s uqlaqal, yeɣli-yaɣ ubernus. Mbeɛd walaɣ kulci deg-i ixuṣ, ma d-ikkat usemmiḍ, yesserɣ-iyi yiṭij, ulac acu ay yeddren. Am akken yewwi uḥemmal. Yeɣli ubernus, mi ddiɣ d aqlaqal. Kulci deg-i ixuṣ, ufiɣ-d yewwi uḥemmal. Walaɣ yemma teṭṭef amendil deg ufus. Tilawin zik-nni, mi ara d-tḍegger amendil ar lqaɛa, c'est qu'il y en a marre. Amendil deg ufus, ayɣer? Parce que lebɣi-nneɣ imal. Mačči akken i ilaq ad nili, mačči akken i ilaq ad tili teswiɛt. Ur nufeg, ur nettrus. Newweḍ ad nuf iman-nneɣ. Nufeg, neqqar-as jamais ad ners. Nekni s Leqbayel, nekreh tidet qerrḥen. Tuffɣa n leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Lukan ad neddu akken, kihi Lwennas. Yelha. Nniɣ-as, nufeg ur nettrus, iɛreq-aɣ wawal. Ayɣer? Lebɣi-nneɣ imal. Ṣafi, iɛreq-aɣ wawal. Ẓẓerb ukermus. Iɛedda-k lḥal. Ɣiwel kkes-it, d akermus, yesɛa isennanen. Mi nmeyyez ara lfayda i yesɛa. Ayɣer? Nekni zik nettxemmim scientifiquement. Asmi d-kecmen iɛerbuben, nettxemmim ɛerbibement. Nettxemmim islamement. Netta ma tettxemmimeḍ scientifiquement, afrag ukermus, neɣ ẓẓerb ukermus, il est très utile i kullec. Lɛibad ur zmiren ad kecmen, yif lḥiḍ n parpaing, parce que lḥiḍ n parpaing, ma bɣan lɣaci ad d-kecmen, ad d-awin ssellum, ad d-alin ar wexxam. Mi ẓẓerb ukermus, bla Rebbi ma zemren ad d-kecmen. Ama d uccanen, ama d inselmen. Ma tesɛiḍ ẓẓerb ukermus di lexla-inek, neɣ deg uxxam-ik, yerna ad tesfaydiḍ deg-s, ad teččeḍ lɛerṣa-nni, ad s-txedmeḍ d ameqful, u ad teččeḍ akermus-nni, ad teččeḍ, c'est un fruit très, très, très énergétique. U ad teččeḍ, u ad txedmeḍ d zzit. 1000 euros i litra ukermus. 1000 euros i litra i yettnuzu ukermus. Ad nefk ad k afus. Semḥ-ayi ay akermus. Acu i d-newwi? Ay akermus newwi ccwal. Meɛna nekkni ara ixellṣen. Nekkni ara ixellṣen ay akermus. Newwi ccwal. Ihi, yeɣli ubernus. Mi ddiɣ d aqlaqal. Kulci deg-i ixuṣ, ay yewwi uḥemmal. Amendil deg ufus, a lebɣi-nneɣ imal. Nufeg ur nettrus, iɛreq-aɣ wawal. Aẓerf ukermus, iɛedda-k lḥal. Nefka-d afus, ad newwi ccwal. Lḥeqq fell-awen a Leqbayel, ad teǧǧem akermus, ad teǧǧem inijel, ad teǧǧem tizwal, akermus, wagi, i s-id-kkren imawlan-nneɣ, i s-id-kkren lejdud-nneɣ. Inijel, tizwal, ay, nekkini cfiɣ, nekkini, mi ara ččeɣ tizwal, ččiɣ swiɣ ṛwiɣ. Mi ara ččeɣ, mi ara ruḥeɣ ad kkseɣ snat tlata tkermusin, ččiɣ swiɣ ṛwiɣ. Fiḥel ma ruḥeɣ ɣer tḥanut, ur ttṣerrifeɣ ara duru. Ma ur ṛwiɣ ara ad kkseɣ tibexsisin. Ma ur ṛwiɣ ara ad kkseɣ agaz n tẓurin. Yerna c'est gratuit. Ur d-yettas ara, yerna ad neqceɣ, wa ad ɛetbeɣ, wa ad xedmeɣ, ad ḍeggreɣ ad d-imɣi. Wellah ara wen-d-ḥkuɣ teqsiḍt. Ila jeddi yuɣ akal di Tbuqirt. Asmi yemmut, nɣan-t dagi di Fransa, wwin-t-id syenna i la guerre-nni, winat, la guerre-nni, 14, mačči 14-18, 1845-nni irkel, 1945. 42 i yemmut netta, 1942. I t-nɣan, markin-as soldat inconnu. Donc 38-45, akkagi. Lgirra-agi, Lalman irkel, Fransa. Twalaḍ nekkni zik Fransi. Dinna llan nutni, wwin-d akk lejdud-nneɣ, xedmen lgirra dagi. Umbeɛd, setti, ad tt-yerḥem Rebbi, tettruḥu 4-5 kilomètres, tettawi-d akermus, teẓẓu-t. Bac ad texdem afray. Am akken kunwi ass-agi, tceggɛem itrakturen, ttawin-awen-d lparpin. Nutni, timɣarin, ttruḥunt ad texdem ssella deg uɛrur-is, ad truḥ ad d-tawi akermus, ad teẓẓu. I Tbuqart, ahan ṣṣḥab Tbuqart ẓran, akermus yeṭṭef waḥed, alors nesɛa 2500 mètres carrés n wakal. Akermus-nni yeṭṭef akk llun n ubrid. Ṛṛemman, akermus, ulac ayen ur ẓẓayen ara lejdud-nneɣ din. Akermus-nni akk Tabuqart kamel din i ttekksen. Akk, kra n wi ḥwaǧen, même di Lqahra. Wid yebɣan ad kksen akermus, ttruḥun-d ar din, ar Tbuqart. Parce que nneɣ, d ayla-nneɣ. Tura aql-i din i bniɣ nekkini, din i xedmeɣ, asmi ara mmteɣ, din ara meḍleɣ. Ma tebɣam ad truḥem, aql-i di Tbuqart, à 100 mètres l'embranchement Tizi Rached. À 100 mètres l'embranchement Tizi Rached. Baba Tizi Rached, à 12 kilomètres de Tizi Ouzou. Win yebɣan ad iruḥ ad iẓur aẓekka n Ḥmed Aberkan, aql-i sɛiɣ dinna xedmeɣ rebɛa igarajen, premier étage, ur ten-kfiɣ ara. Ma tebɣam ad ten-tekfum kunwi, ad ten-txedmem, xedmet-ten. Fkiɣ-awen-ten association, xedmet les associations dinna, xedmet akk, asmi ara mmteɣ, tura mazal. Qeɛdet akk, xedmet akk, a sidi. Xedmet-d akarti-nni, ayckit, fket-as lqima, fket-as lhiba. D ayen i ttmenniɣ nekkini, d tamurt taqbaylit umi bniɣ, mačči nekk umi bniɣ. Arraw ur ẓriɣ, jamais, jamais zemren ahat, bon, xas ad ruḥen ar xwal-nsen, ar Iwaḍiyen, mais ar dinna ur cukkteɣ ara, parce qu'ils ont pas vécu trop dinna. Arraw kkren deg Iɛeẓẓugen, donc Tabuqart-agi, pour eux, c'est étranger. Ur tt-ssinen ara, xas akka d akal lejdud. Mais maɛlic. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Mi ara tiliḍ akka am nekkini, Ḥmed Aberkan, mi ara tiliḍ am nekk, c'est-à-dire acuɣer am nekk? Ad k-d-iniɣ acuɣer am nekk. C'est-à-dire, je peux sacrifier tout le monde. Arraw-iw, tameṭṭut-iw, yemma, baba, ayetma. Ɣef wacu? ɣef teqbaylit. Je suis kabyle et je suis fier. Je ne peux rien faire. C'est comme ça. D tagi i d ddunit-iw nekkini. Nekkini, mi ara afeɣ yiwen d aqbayli, ad qqimeɣ ur ččiɣ ara, lluẓeɣ, imir ṛwiɣ. Mi ara afeɣ yiwen d aqbayli am nekkini, ur swiɣ ara, fudeɣ, wellah ar am akken swiɣ litra n waman. Mi ara afeɣ yiwen d aqbayli, nekk ur fhimeɣ ara, ur ssineɣ ara, hedreɣ yid-s, ḥefḍeɣ-d, uɣaleɣ d adiksyunir. Aṭas i tmussniwin ara d-awiɣ ar ɣur-s. Ha-t-an d acuɣer. Wammag, ayen nniḍen akk, ur yi-irḥa ara nekk. Ur yi-rḥan iṣurdiyen. Ur yi-rḥan, nekkini bɣiɣ Leqbayel ad fehmen yiwet lḥaǧa. Belli laṣel d yemma-s, laṣel d baba-s. Anwa i yeɛzizen fell-ak di ddunit? D laṣel-ik. Ma ɛzizet fell-ak yemma-k, baba-k, lejdud-ik, akal-ik, i warraw-ik azekka, amek ara ɛzizen fell-ak ma tbeddleḍ laṣel-ik? Ur zmiren ara, parce que kečč déjà k-ḥesben tu es un traître. Ur k-ttaɣen ara même pas awal. Ayɣer? Xaṭer ur tesɛiḍ ara laṣel. Kra n win ur nesɛi ara laṣel, kra n win, qqaren-ak, kra n win ur nesɛi ara le passé, ur yezmir ara yiwen nniḍen ad t-ireconnu s l'avenir i d-yefka. Ad ig Rebbi ma hwa-yas, yesnulfa-d leɛǧeb. Ma ur yesɛi ara laṣel, ayen akken ad d-yesnulfu neɣ akken ad yexdem, il n'est pas reconnu. Ulac, ulac am win yesɛan laṣel. Nettwali-ten akk, nwala-ten. Xedmen i teqbaylit. Nekren la dernière minute, pourtant xedmen. Nwala amek i ten-tregmem, nwala amek i sen-tṭeyyiḥem, nwala amek i ten-tḥesbem. Donc nekkini, ur ḥwaǧeɣ ad iliɣ am nutni. Nekk d aqbayli arma mmuteɣ. La goutte de sang-inu taneggarut, d tinna ad awen-d-marquer la Kabylie. Vive la Kabylie libre, indépendante. Ad awen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Qeṣṣreɣ d yiwen d aqbayli algérois. Yenna-yak nettruḥu ar Blad Qbayel. Nniɣ-as acuɣer i teqqarem Blad Qbayel? Yenna-yak neqqar Blad Qbayel bac akken ad sen-d-nini akk wigad nezdeɣ di Alger, belli leblad, c'est-à-dire le pays, c'est un pays. Nettruḥu en vacances ar dinna, am akken ad d-tiniḍ dagi di Fransa, je vais aller en Espagne, je vais aller en Suisse, je vais aller, nutni dinna, Leqbayel, lweqt-nni, eh ben, aṭas n Waɛraben ur nebɣi ara, i d-yeḥka yiwen, d Waɛraben i yellan di Alger, qqaren-as ur teqqaret ara Blad Qbayel, init-d menṭiqat Leqbayel, c'est-à-dire c'est une région. Wagi yenna-d yiwwas, nniɣ-as i yiwen, nniɣ-as nekkini, je vais aller à Blad Qbayel. C'est en vacances, je vais aller en vacances Blad Qbayel, c'est-à-dire au pays des Kabyles. Eh ben, ma k-iniɣ, twalim amek i ɣ-beddlen, rran-aɣ d lmenṭiqa. De Gaulle, ucayel-llah iruḥen, k-iqqar, j'espère que je suis le bienvenu au pays des Kabyles. Nutni bɣan ad ɣ-rren d lmenṭiqa, mačči d lmenṭiqa nekni. Nekni, on est un pays. Un pays, nesɛa kullec. Nesɛa akk ayen tebɣam. Nesɛa akk ayen tebɣam. Nesɛa. Nesɛa anda ara teqqimem, anda ara teččem, anda ara teswem, en sécurité encore beaucoup plus. Ulac wa ken-yakren isebbaḍen-nwen. Ulac wa ken-yakren lvistat-nwen. Sauf ma tettruḥum ar leǧwameɛ, dinna ulac acu ara wen-d-iniɣ. Ma tkeččem ar leǧwameɛ tẓallam, kren-awen isebbaḍen, dinna nekki ur ttekkiɣ ara. Mais ma truḥem à la Kabylie, akken i d-iruḥ Antoine-nni ar David di Micli, twalam, yečča, yeswa, yezha, yeqqim, yesɛedda-d bonnes vacances, twalam la vidéo akken tewweḍ. Mais lukan Antoine-agi, win akken yeqqaren akkenni, je vais aller dormir chez toi, lukan iruḥ ar lǧameɛ, je suis sûr et certain, ad s-akren la caméra, ad s-akren, ayennat-nni, ma tella tmeṭṭut yid-sen, maḍi, ur ẓriɣ d acu ara s-xedmen. Tfehmem? Iḥun Rebbi, iruḥ s axxam n uqcic-agi, n winat-agi n Dawed-agi. Wamag terwi fell-as. Aɣ-cemten, acemten afuḥan. Donc, tineslemt tcemmit tamurt taqbaylit. Tineslemt d ilefḍan. D ilefḍan i d-tettak i tmurt taqbaylit. Tineslemt tettak-d lmizirya, tettak-d lḥif, tettak-d mauvaise image i tmurt taqbaylit. Mačči d inselmen kunwi a Leqbayel. D lekdeb. Tesɛam tineslemt-nwen. Tineslemt-nwen d acu-tt? D iles-nwen. Tineslemt-nwen d acu-tt? D afus-nwen. Tineslemt-nwen d acu-tt? D ameẓẓuɣ-nwen. D tagi i d tineslemt-nwen, kunwi a Leqbayel. D lekdeb. Ifka-tt-id Ṛebbi i nutni, parce que ɛewjen. Nekni ur neɛwij ara, nekni neqɛed. Vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.